Manipur Lenghang na Imphal City bu Lunanba City ama ohenaba yamna kanna hotnaringai chairakta mayum gi fataba amotpa pochai sing gari da haptuna puthoraglaga Nambul Turel amadi Imphal City gi tongan ba mafam singda langthoklamba miyoi taruk ngarang numidang Imphal Police Station gi OC N Ingochana lujingba team amana fagatkre Police ki pawasina hai makhoi bu wakal tahanbaga loinana makhoi na langthoklamba amotpa sing adu amuk hanna khungathanduna makhoi gi gari da haptuna puhankre mayum gi amotpa fataba singbu lamjau sorokta amadi Nambul Turelda langthoklambagi police na fagat luraba sing adudi Babuparadagi Roland Soibam Thangmaiban Hizam Leikaidagi Gangabam Nikhil Mangang Thangmaiban Lorung Pureldagi Haurungbam Dayananda Moirangkhom Janmastandagi Gangabam Sailes Nagamapal Kangjabi Leraktagi Dennis Sanasham amasung Thangmaiban Hizam Dewan Leikaidagi Thongam Elen Maitei Kawe hairi Adu pukul. Gracias.